Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku bakalan bikin Kaibel squishy tag kredit ke Kristabella hadiah collab bareng Katerina Putri Agustin kalau nggak salah itu. Dan di video kali ini aku collab, aku nggak tahu collab bareng siapa. So yap, without further ado, let's get started. Sebelum video ini mulai, jadi jangan lupa untuk klik like dan juga di subscribe. Dan sorry banget ya guys kalau rambut aku kayak gini dan aku nggak pakai hijab, jadi sorry banget. Buat question pertama itu adalah squishy yang pernah dirusakin sama saudara atau teman. Aku ada dua, tapi aku pilih ini aja karena ini pernah dirusakin sama teman aku, tapi nggak apa-apa lah. Buat yang kedua itu adalah squishy yang disuka ortu. Buat squishy yang disuka ortu, aku pilih mini bread love karena orang tua aku punya squishy, mama aku punya squishy yang kayak gini dan dia suka banget dengan itu, tapi mukanya beda dan squishy-nya itu nggak ada, mama aku bawa, jadi aku gantikan dengan ini. Buat yang ketiga itu adalah favorite fruit squishy. Buat favorite fruit squishy aku itu ada tiga. Pertama aku pilih replika mango. Yang kedua aku ada replika banana. Buat yang ketiga aku ada orange. Buat yang nomor 4 itu adalah squishy yang mau dibuang tapi nggak jadi. Buat squishy yang aku pernah buang tapi nggak jadi, aku pilih panda croissant karena ini aku pengen buang dulu karena udah di pack. Ini juga dirusakin sama teman aku, tapi nggak apa-apa lah, sekali-kali. Aku pengen buang tapi nggak jadi. Buat apa kita beli squishy kalau cuma dibuang? Jadi nggak jadi deh. Buat yang kelima itu adalah squishy yang mau squishy yang pernah ke bawah sama teman. Sorry tadi kalau aku salah sebut. Kalau nggak salah sih ini ada lagi sih selain ini, tapi aku pilih ini aja. Buat yang keenam itu adalah squishy yang paling dirawat banget. Squishy yang paling aku rawat itu ada banyak banget, tapi yang paling aku rawat itu ada jumbo onsen burger dengan Hayaru Milk Bottle yang replika atau yang common. Ini santapnya enak banget, kayak bau susu kadaluarsa, tapi enak juga sih baunya. Buat yang ketujuh itu adalah squishy yang nggak boleh orang squeeze sama orang lain. Dan itu ada banyak banget, tapi yang nggak boleh orang squeeze sama sekali itu ini karena packagingnya udah rusak dan aku double. Buat question ke-8 itu adalah squishy yang dari dulu kepengen tapi belum kesampaian. Aku pilih jumbo panda ban dengan Eric chicken leg. Itu wishlist aku dari dulu banget, tapi buat yang sekarang itu bukan itu lagi. Next, buat question ke-9 itu adalah squishy yang dibeliin sama teman. Gak ada. Dan aku bakalan jepit squishy ini di rambut aku sampai teks squishy-nya selesai atau video ini selesai. Next, buat question ke-10 itu adalah squishy yang warnanya aneh. Dan aku pilih ini karena di sini tuh yang ini mau dibilang warna ungu, mau dibilang coklat, mau dibilang merah enggak. Kalau di kamera sini kayak coklat padahal enggak. Aku bingung. Dan itu juga warnanya kayak aneh menurut aku. So yep guys, sampai sini dulu video dari aku. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye. See you next time.